Morning, morning. Morning KSP. Morning, KSP. Independence Ride. Ito may sasakyan. Hello, good morning. Sasakyan na, sasakyan na. Morning. Hi! Ayusin mo ha. Hi, Francis. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Wow, trangko. Hello, good morning. Ano kay Francis? Yes, yes, yes. Sabi temporada. Good morning. Good morning. Hi, sir. Good morning. Morning, morning, morning. May ako tulog po. Naantok po. Hi, Frances! Puro nagkape na kayo? Naka-ikaw na kami, bro. Kape. Kape. Hindi pa. Nilagang itlog, wala ba ron? Wala kasing itlog eh. Saka na doon marami. Maraming kakurado. Sabay, sabay, sabay. Francis! May ganyan Buwasan din ka na, ako eh. Francis! Oh, ready na, ready na. Motor, backup na lang sa likod. Hindi pa nakakain. Hi, sir. Yes. Morning. Tama natin. Yan. Bro, guys. Bro, guys. Bro, guys. Good. Bro, guys. Go! Go! Live tayo, live.
Bagay. Ay, basa. Hindi, ay ma. Ay, Francie! Gumagalaw na, gumagalaw na doon. Gumagalaw na. Yan. Gumagalaw na, gumagalaw na. Gusto na ako mag-live, ikaw pa lumabas. Gumagalaw na, gumagalaw na. Tigil muna to. Testing! Uy! Nakapang bilis eh. Ay, laro! Trinity. Hello, vlog. Hello. Hindi magsisigaw lang rin pa rin. Iimos kami. Hello. Pwede mong gawin ganun. Hello. Hi sir! Happy Independence Day! Happy Independence Day. Philippines! Miss me, Miss Beng. Ang daming siklista. Ang daming siklista. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning. Ganun talaga yun. Thank you. Hi, hello, good morning. Morning! Yun, oh. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Good morning. Good morning, Siklista Pilipino. Good morning. Good morning, sir. Hi, hello, good morning. Good morning. Yay! Haba. Dahil pala. Nandito din ang tropang Trinks Cavite, oh. Ang tropang Trinks Cavite nandito din. Caviteño Siklista Pilipino nakikisa sa Independence Day. 127th celebration ng Independence Day. Yan, guys. Eto na kami. Hi media, hello.
Hi, kid. Ayun, sa kaliwa, sa kaliwa. Ano na alis? Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa. Bandol! Bandol! Bandol tuloy puta ka din! Tingin mo na, Bandol. Tingin mo na, sige! Daming bisita. Two. Okay, ready? Dito tayo, dito tayo. Ang breast pang lalaki lang ah. Yun ang hanap ah. Chicken breast nito? Hindi namin alam yung sis. Ayaw mo na, bago pa magka. Kutsara, kutsara. Kutsara. Atras pa, Francis. Atras pa. Sige, konti pa, konti pa. Atras pa, atras pa. Atras pa. Atras pa. Atras pa. Palit na lang po. Sino may gusto mo? Wala ba sisig? Sis. Thank you. Sis. Pila lang po mga sirs, moms. Sirs, moms, pila lang po. Oo, ako sa kanya lahat. Sir. Hindi na, hawakan nyo na yan. Wala na, food na yan. Dalawang line. Dito, dito, Lex. Dalawang line. Two line. Tunayin only. Thank you very much. Basta hindi ako mawalan ha. Nag-say hi ka ba kay Ma'am Nancy? Check natin, baka duplicate. Hindi, joke lang. Ay, dalawa ba? Turuan ng magulang yan, no? Hindi naturuan ng magulang yan. Huwag nyo kakalimutan sa darating na election po ha. Ayun, si sir. Sa darating na election po, huwag nyo kakalimutan. Yorick, para sa akin. Okay na, so, so ako napipila. Tatlo suot na yun. Ako napipila. Bro, sige, hindi ako bro. Ang basura po, basura ha. Yung basura, pagsama-samahin ha. Daliin lang ano bro. Tandaan nyo yung advocacy natin. Etong ano, Basura, next lang pwesto dito. pero dyan. Pagsama-sama sa ilog. Kamali ako dyan eh. Hindi mo ka masyadong lumapit. Sama-samahin ng basura, tapon sa iyo. Hindi, alis na ako. Ay, yung tubig pala. Wala tayong tubig. Teka muna, picture mo kami nasa water camp. Yes, naka-video na nga ito eh. Ah, video pa. Siyempre. Ay, tubig pala. Wala palang tubig.
Akin na yun na iwan. Biyernes kasi natin. Huwag kayo magtago dyan. Pakita nyo yung subo nyo. Nagtatago kayo eh. Tapos yun, sa gasket ako sa'yo. Meron pa yata ako dun nanay. Dito tayo, dito tayo. Shot. Time check, eksaktong 9 o'clock. Alis na kami dito sa Kawit Aguinaldo Shrine. Exit na kami guys. Happy 127th Independence Day sa ating lahat.